Nyang geutanyoe muliakan, bandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para pimpinan dayah, para pimpinan balai pengajian, para pimpinan majelis taklim, para sesepuh dalam bidang agama, ureuëng tuha-tuha, para alim ulama nyang na di teumpat nyang mulia nyoe. Nyang pimpinan balai pengajian, majelis taklim nyang na dikeue mata geutanyoe nyoe beserta keluarga, nyang kamoe hormati Teungku Imum, Teungku Keuchik, mandum aneuk yatim, piatu nyang na di gampông geutanyoe, dan para keluarga yatim piatu, para kaum fakir miskin, dengan kehadiran ureuëng droeneuh bak acara nyoe meutamah beurkah neubri lé Allah. Ngon na trok aneuk yatim bak teumpat geutanyoe nyoe, seumoga janji Rasulullah sebagaimana nyang neupeurintahkan lé Allah, na neubri rahmat lé Allah dan keuampunan keupada geutanyoe banmandum. Siapa saja yang peduli dengan anak yatim, memberikan kasih sayang, mengusap kepala mereka dengan perasaan, artinya membawai harapan yang bahwa mereka tidak sendirian di dunia, maka ureuëng yang hadir ataupun yang memberikan kasih sayang kepada ureuëng nyan, Allah neumeujanji melalui Nabi Muhammad akan neuampuni dosa ureuëng nyang santun sebanyak rambut yang ada di kepala para yatim. Alhamdulillah, semoga nyang geutanyoe peubuet nyoe neuridha lé Allah. Semoga nyang tanyoe lakukan nibak malam nyoe leubeh-leubeh bak buleuen Rajab, nyang buleuen keuampunan, meunan nyang ka lheueh neupeugah lé para gurée-gurée geutanyoe, sebagaimana neubaca dalam hadis-hadis Rasulullah, rôh keuh geutanyoe nyoe, kita termasuk salah satu di antara orang-orang yang akan diampuni dosa oleh Allah dengan memperbanyak kebajikan, dengan melakukan yang mudah geutanyoe lakukan, yang nilainya nanti pada hari kiamat, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," mendapatkan nilai terbaik di sisi Allah. Tanyoe hana taturi cara dua. Ha, karena hana geupeumeri bak geutanyoe. Cuman nyang na neupeugah, lakukan kebaikan. Siapa yang yakin bertemu dengan Allah, artinya soe nyang yakin meureumpok dengan maté, mandum tateupeue maté nyan meuteumé ngon geutanyoe. Dan yang meyakini akan bertemu dengan mahkamah Allah teungoh bak uroe kiamat, maka tugas ureuëng nyang akui ata nyan. Geutanyoe nyoe salah sidroe daripada ureuëng nyang akui dengan perkataan, walaupun gohlom ék tajalankan dengan kehidupan teuh. Gohlom ék tapeubuet mandum. Allah neupeugah dalam Al-Quran, "Wa may yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan shaliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Beurangkasoe mantong nyang diyakin meureumpok dengan Allah, siapa saja yang berharap bertemu dengan Allah, artinya watée meureumpok nyan Allah beuridha keu geutanyoe. Até geupeugah beurangkasoe hana meusoe-soe. Mungkin geutanyoe. Maka tugas ureuëng-ureuëng nyang yakin bertemu dengan Allah, yang berharap neuampuni dosa, neuridha dalam kebajikan. Kalau Allah mengizinkan dengan ridhanya, ureuëng nyan geutanyoe beutamong dalam syurga. Tugas geutanyoe adalah falya'mal amalan shaliha, kerjakan amal kebaikan. Nyang teuh amal kebaikan, lagée nyang ka tareumpok bak tajak beuet jak beuet. Nyang teuh buet nyang gét, nyang teuh buet hana gét, walaupun lé geutanyoe lheueh taturi ata gét gohlom ék tapeubuet. Nyang geukheun ureuëng gét kon ureuëng turi ata gét. Nyang geukheun ureuëng brok kon ureuëng turi nyang brok. Nyang geukheun manusia nyang beutôi kon ureuëng nyang tuoh teuntang amar ma'ruf nahi mungkar. Kon nyan ureuëng göt, kon nyan ureuëng nyang beutôi. Sabab pancuri nyang ka iceumeucue uroe malam, meunyoe tatanyong na beutôi ceumeucue, hana ipeugah. Berarti kon carông jih. Ka yakin ikah nyang ka ceumeucue nyoe meurumpok desya? Yakin ku. Ma pakon si ka peubuet? Lôn singoh kutaubat. Tapi hana itaubat. Na beutôi? Hana cit. Sabab nyang peurintah kon lagée nyan. Nyang peurintah pajan tathée droe ka dalam desya, maka tugas geutanyoe beutaubat. Nyang toh ureuëng nyang beutôi, ureuëng nyang beutôi lheueh geuteupeue ata nyang beutôi, gobnyan geupuroh droe lam beutôi, nyang beutôi. Orang yang benar adalah orang yang mengikuti kebenaran. Orang yang benar adalah orang yang meninggalkan yang namanya kejahatan. Tanyoe hana taturi. Nyang toh buet nyang neuridai lé Allah. Seukian banyak aneuëk geutanyoe dan keuluwarga tanyoe. Tanyoe na geubri hareuta lé Allah. Na geubri keumudahan, na nyoe na jih, lagée nyang kana-kana teuh uroe nyoe, putra-putra nyang na. Na taturi lé geutanyoe ka nyang toh di antara nyang kana uroe nyoe. Lagée neuyue lé Allah, ka teuntée ata nyan na, nyan pih gohlom tatoe. Kareuna udeb lam donya nyoe cuman siat, hana treb geutanyoe tapatéh ngon han patéh, tasiab hana siab, maté nyan pasti trok. "Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum." Adak barangkaban hayeue geutanyoe tapeusé droe bak maté, tanyoe tapeusé bak maté, maté hana isé bak geutanyoe. Seulama mantong na nyawöng lam badan, wajéb tarasakan nyang namanya keumatian. Hana minah maté bak geutanyoe, walaupun lé geutanyoe tasé-sé. Watée ka sakét, tabeudôh tajak rumoh sakét, harapan bék maté ilée. Walaupun trok rumoh sakét, gohlom rumpok jarôm bak pintoe rot rumoh sakét, inan maté teuh. Innal mautal ladzi, sesungguhnya kematian itu, walaupun kamu ingin lari daripada kematian, fa innahu mulaqikum. Kematian itu akan mendapati kamu. Sabab nyang seutôt tanyoe maté, kon nyang tukang seutôt tanyoe kematian. Kon geutanyoe seutôt maté, maté nyang seutôt geutanyoe. Artinya kehendak Allah. Tinggai preh pajan. Lam ayat laén Allah Taala neupeugah, "Huwallah khalaqal mauta wal hayata." Allah lah yang menciptakan hidup dan mati. Sigohlom tarasakan maté teungoh geutanyoe udeb, peue tugaih geutanyoe? Kenapa ada kematian? Kenapa ada kehidupan? Pakon na maté? Pakon na udeb? Pakon na udeb? Pakon na maté? Meunyoe nyan peurtanyaan. Jawaban jih, Allah Taala neupeugah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kedua-duanya cobaan geujok lé Allah. Udeb cobaan, maté juga cobaan. Kedua-dua cobaan itu, artinya kedua-duanya Allah Taala ciptakan supaya hadir kesadaran dalam hati geutanyoe. Pribadi-pribadi ureuëng nyang na nyawa, nyang akan meurumpok ngon maté. "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah sedang mempersiapkan perlombaan. Nyoe tanyoe nyang ka lahé lam donya nyoe, nyoe tanyoe ureuëng ikot turnamen. Ureuëng ikot perlombaan. Perlombaan peue? Apa yang engkau miliki, maka itulah perlombaanmu. Lé ureuëng gasien geubeurlomba sabe-sabe gasien geuh. Tanyoe ureuëng gasien han jeuet ikot perlombaan ureuëng kaya, keucewa teuh. Lé ureuëng kaya han jeuet ikot perlombaan ureuëng gasien, pakon? Menderita geuh. Ureuëng malém gobnyan beurlomba sabe-sabe malém. Lé ureuëng nyang na amanah, nyang na jabatan, beurlomba deungon jabatan. Tanyoe nyang hana sapeue na peue, tanyoe jeuet keu peunonton dah. Ha, peunonton nyang seutia, supporter nyang baik. Ha, tanyoe soe nyang talu, talu, soe nyang meunang, meunang, teutap surak. Ha, tanyoe sabab hana modal teuh. Tanyoe jeuet keu panitia dumpeue-dumpeue nyang hana sapeue na. Seumoga di antara perlombaan nyang ka geupeugét perlombaan lé Allah, ayyukum ahsanu amala, di antara yang berlomba akan mendapatkan piala terbaik. Tanyoe na garis finish. Nyoe teungoh tabeurlomba. Hana tatujan pajan trok bak garis finish. Garis finish jih, batas permainan adalah kematian. Meunyoe tabeurlomba, lé ureuëng kaya geubeurlomba ngon kaya kiban maksud? Geumeuleu-leu seudeukah. Kon geumeuleu-leu péng. Geumeuleu-leu murah, bermurah hati. Ureuëng gasien geubeurlomba sabe-sabe gasien. Peue teuma nyang na, nyang perlombaan bak geutanyoe? Meurayeuk-rayeuk saba. Lé ureuëng além, gobnyan beurlomba sabe-sabe além geuh. Peue teuma geupeugah perlombaan gobnyan? Meuleu-leu seumeubeuet. Meuleu-leu peuseulamat ureuëng. Lé geutanyoe ureuëng hana jeuet, meuleu-leu jak beuet. Seumoga singoh bak saboh watée, kullu nafsin za'iqatul maut. Ka trok finish, geutanyoe menjadi pemenang. Man ék meunang teuh, nyan tergantung dalam perlombaan. Hanjeuet kuéh-kuéh. Perlombaan nyang geupeugah lé Allah Taala hanjeuet ilanya-ilanya gob. Bèk treuk peureulèe leupah tanyoe ukeue, ha, taksé gatéh gob. Peureulèe ngat le pahala geutanyoe han tatem pakat gob. Sabab bagaih meunang geutanyoe, óh watèe geutanyoe tatem pakat ureueng laén. Cuntoh, geutanyoe tabeudôh tajak beuet, na ureueng di sampéng geutanyoe, han tapakat, pakon, bèk le pahala jih. Beu le pahala geutanyoe, nyan pahala tanyoe, tanyoe nyang jak, pahala geujok keu jih lé Allah. Karena geutanyoe zalim, menzalimi hak orang lain. Tanyoe tabeudôh teungoh malam taseumayang tahajud. Na ureueng di sampéng tanyoe han tapeugoe, tajingklot ateueh kasô, bèk ithèe. Pakon, kok ibeudôh jih teusadub pahala ngon tanyoe, peureulèe tanyoe beu le that pahala uroe kiamat. Han geujok lé Allah. Pakon han geujok? Karena kita meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar, karena kita meninggalkan orang, meninggalkan satu perkara, kenapa kamu tidak mengajak orang lain dalam kebaikan? Ha, maka nyoe ka tameujak-jak bacut-bacut sapo, ilôn pih lôn jak, idroen pih neujak, ka trok keunoe, peubuet. Ha, kode etik perlombaan adalah menjalani wasiat Rasulillah. Marhaban ya ibadallah, bi wasiati Rasulillah. Selamat datang mandum para hamba Allah. Tanyoe inong agam nyang ka tajak keunoe, tujuan geutanyoe untuk tajak teurimong amanah Nabi Muhammad. Ha, peue teuma mantong nyang tapeugah malam nyoe, baik keu diri lôn ataupun lôn peugah bak ureueng droeneuh, droeneuh ngon lôn saban, teuma beda teumpat duek, nyoe kon permintaan. Ha, ngon lôn mupo kurusi hana kurupo. Ha, ka geupeuduek, geuyue duek, kuduek siat. Dan nyoe kon geubi keu lôn. Nyoe na kurusi nyoe karena malam nyoe baru kujak. Meunyoe mantong malam singoh, gohlom teuntèe geubi duek. Ha, sabab adat lé geutanyoe ureueng Aceh, geupeugah lé nèk teuh, seuring tajak, geuleueng situek, jareueng taduek, geuleueng tika. Mai lôn brat that jareueng, geubi kurusi. Ha, nyan meunan lah kira-kira. Siat pih ka na tatalakèe. Ha, neupeuduek lôn keunoe watèe nyoe lé panitia, karena ramé teubacut, takot meunyoe taduek di miyueb na ureueng likot nyang han deuh geu-eu. Ha, nyan ka meunan geutét lé panitia, nyoe kon persoalan. Antara droeneuh ngon lôn, kon lôn nyang paleng gèt malam nyoe. Ha, nyang paleng gèt malam nyoe kon geutanyoe, kon lôn, kon droeneuh. Gohlom teuntèe tanyoe karek rayeuk nyoe gèt. Pakon? Mandum na desya bacut-bacut teupeu. Ureueng peubuet desya sidroe na gèt. Nyang gèt ureueng peubuet desya, lheueh tapeubuet desya tatem taubat, nyan nyang gèt. Tapi nyang ka teuntèe gèt, nyan biet-biet gèt. Nyan, aneuk miet nyang dong bunoe nyoe, nyan ka teuntèe gèt. Nyang gohlom balek-balek nyan, ha, nyang mantong manyak, lheueh aneuk miet yatim ilom, lheueh yatim na jak beuet lom. Merekalah intan berlian dan permata nyang na bak geutanyoe malam nyoe. Meuhai geutanyoe karena na awaknyan. Makanya ureueng nyang paleng lagak, nyang paleng kaya malam nyoe adalah mak aneuk yatim. Nyang paleng kaya nyang na di gampông nyoe, ma aneuk yatim, keuluwarga aneuk yatim. Ma pakriban, keuluwarga pakriban. adalah mak dan keluarga yukrimuhu, yang mau memuliakan aneuk yatim. Peumulia pakriban? Artinya geutanyoe tausaha supaya aneuk nyan mulia. Kiban hi mulia? Memahami agama ilée phon. Nyang keudua, tausaha lé geutanyoe ramé-ramé tajaga jih bék rhot dalam desya. Nyan nyang geukheun peumulia. Óh lheueh nyan tapeurunoe jih, beurôh ureuëng, beurôh manusia nyang geuteurimong doá lé Allah, nyang geupeutrok hajat lé Allah donya dan akhirat. Mak dan keluarga nyang lagée nyan, itulah orang-orang yang dikatakan mulia. Pakon? Karena geutanyoe ka tapeubuet-buet nyang neuyue lé Allah. "Inna akramakum indallahi atqakum." Manusia yang mulia, manusia yang selalu setia dengan menghadirkan dirinya, jiwa raganya untuk takut kepada Allah. Ya, tapi meunyoe mak ngon keluarga aneuk yatim, yasu'uhu, berbuat kejahatan kepada mereka. Nyang teuh nyang geukheun buet kejahatan, meunan laju. Deuk-deuk i keudeh, hana jak beuet han i keudeh. Alasan macam-macam tajok. Nyan manusia terjahat yang ada di dunia dan termiskin. Intan berlian permata ka geujok lé Allah, han teutuoh jaga. Nyan sama dengan bangai geutanyoe. Gampông paleng gét, gampông paleng meuhai. Meunyoe mantong na Nabi teuntée bak gampông nyan neujak. Teukeudi Rasulullah geujak lam gampông, geutreun dalam gampông, nyang treb-treb neupiôh lé Nabi bak rumoh aneuk yatim ataupun bak gampông nyang ramé ureuëng gasien. Pakon? Tameuduek-duek ngon ureuëng gasien, tabi keuteunangan keupada gobnyan. Kon tajak meujanji keu lheueh buet keucewa geuh, tapi deungon keuhadiran geutanyoe gobnyan bahagia. Insya Allah akan menambah pahala dan mengurangi dosa. Tapeukureueng beuban ureuëng nyan, geupeukureueng dosa geutanyoe lé Allah. Tatamah beuban keupada ureuëng nyan, leubeh-leubeh keucewa, tamong neuraka ureuëng peubuet meunan-meunan. Karena beungéh keu Rasulullah. Ngon gara-gara geutanyoe meuilanya hamba, meuilanya umat. Walaupun tanyoe tapeugah droe umat Nabi Muhammad. Na dalam hadis Nabi, "Khairul buyut buyutun fihil yatim." Rumoh paleng gét rumoh nyang na aneuk yatim. Yukrimuhu, ureuëng nyang na lam rumoh geupeumulia aneuk yatim. Nanggroe paleng gét adalah nanggroe nyang na aneuk yatim, wa ahluha yukrimuhu, ureuëng gampông geutem peumulia aneuk yatim. Kiban cara tapeumulia awaknyan? Ngon cara bunoe kon. Sabab mulia ngon takwa keu Allah. Tausaha lé geutanyoe ramé-ramé, bék roh awak nyoe nyang tukang lawan Allah. Insya Allah, ureuëng nyang beurusaha meunyoe gampông icok keuputosan, hai ngon keuputosan ureuëng tuha, ngon keuputosan para peumeurintahan gampông, keuchik, teungku imum, tuha peuet, tuha lapan, tokoh-tokoh pemuda, mandum keupala duson sepakat, aneuk yatim lam gampông tanyoe han jeuet teujadi deuk-deuk droe, han jeuet na aneuk yatim lam gampông nyoe nyang hana peundidikan agama. Sampai deungon seuleusai fardhu ain, beurangkasoe duek keu keuchik aneuk yatim lam gampông, sampai tamat kitab I'anatut Talibin ataupun sampai tamat mahli ditanggong lé gampông. Keuchik nyang teujeuet cok keuputosan nyan tamong syeuruga droeneuh bah. Anda jeuet biya hana lam kanun, bocok kanun droe jeuet. Nyan hana muphom lôn. Ilôn kupeugah nyang muphom droe ku. Nyang hana muphom berarti mi hana cocok, nyoe tuka-tuka pendapat. Han jeuet péng gampông, na jakeuet. Na jakeuet nyang na padi, na nyoe, na jih, na teumiké tanyoe bacut-bacut sapo. Nyan gampông-gampông geutanyoe geupeumulia lé Allah. Ureuëng-ureuëng nyang ka meuninggai nyang geuéh dalam alam barzakh akan phui azeueb geujok lé Allah. Peue sabab? Karena ahli keluarga yang ditinggalkan dalam dunia menjaga amanah Allah. Semoga geutanyoe mampu. Terima kasih kepada mandum hadirin muslimin dan muslimat. Nyoe bak malam nyoe lé geutanyoe watée siat. Mungkin 6 poh sikureueng lôn lakée izin. Pakon bagah that biya meunan janji. Berarti janji, insya Allah, poh sikureueng beuka seuleusai. Nyoe jeuem poh sikureueng kureueng 20 minét. Berarti na watée tanyoe 20 minét treuk Beutrok tajak u langét keutujoh, beutareumpok treun, beuka lheueh taseumayang. Ha, sabab judul Isra Mi'raj. Ha, nyoe mantong empat geudong, Meukah gohlom trok. Ha, Burak gohlom taék. Ha, ngon Jibril gohlom meurumpok. Panyang that mantong. Man ék sép watée, ubé-bé sép. Meunyoe tapeugah singkat, insya Allah leubeh watée. Maksud teukeudi tapeugah lagée cerita singkat. Tiah tagai. Ha, tapeugah cerita singkat nyang empat mandum ju. Hai ndreuk meunyoe sép watée tatamah lom. Nyoe ka tapeugah ngon empat ilée. Jih meunan. Hana seuôt. Hai nyoe na seuôt, han seuôt, poh sikureueng. Malah nyan hana jak labia, na cara saboh treuk. Di Arun. Ha, lôn teubiet inoe nyoe mungkin hana tameuduek-duek lé teukeudi hana lôn jiet ié lé, nyan bék weueh-weueh neuh. Ka lheueh bunoe kon, ureuëng droen tinggai ju inoe, lôn lakée izin, payah lôn jak saboh treuk bék teungeut aneuëk yatim idéh. Sabab aneuëk yatim idéh pih sabe-sabe ngon aneuëk yatim tanyoe cit. Ha, ubit-ubit, awaknyan pih peureulée tameurumpok siat. Ha, tameuweuek-weuek watée bacut-bacut teupeu. Meunyoe teukeudi keupeue niat tamah-tamah meuteunteue, nyoe biya malam nyoe kan jatah kamoe, awaknyan ka jikheun teuh jatah awaknyan. Man soe awai, nyan ben tanyong malu. Yang jelas malam nyoe tausahakan beunyaman mandum, ubé ék tapeuaman. Neudeungoe jiboh nyoe ka kupeugah cerita singkat. Ben hana kupeugah Isra Mi'raj teuh. Bék karu ilée. Sabab hana peureulée watée 2 minét, 1 minét teungoh ka lheueh. Ka siap. Ka. Nabi tanyoe Nabi Muhammad. Nyoe nyan. Sahabat Nabi Muhammad antara laén Jibril. Dari golongan malaikat. Nyoe nyan. Ya. Malam Isra Mi'raj nyang ka tadeungoe lé geutanyoe, Nabi geujak deungon kendaraan burak. Nyoe nyan? Ya. Ka beureh, nyan berarti ka carông ureuëng droe. Ha, nyan adak kupeugah inoe han wét-wét lé. Ka. Nyoe ka apa? Ha, na simak bupak, bék silap-silap ni. Hana ulang sabab. Ha, lagée berita bak TV, hana ulang kali kedua. Bak malam 27 Rajab, Allah Taala neupeurintahkan Jibril jak jemput Rasulullah. Dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, sebagaimana yang na dalam Al-Quran, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa barakna haulah linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir." Nyan dalil. Dalil yang na dalam Al-Quran. Isra Mi'raj adalah berita yang na dalam Al-Quran. Nyan putra karu likot. Ha, nyang hana siap deungoe ataupun nyang ka jeuet ka jeuet awai. Ha. Beudôh Jibril neutreun keunoe u bumoe, neumeurumpok deungon Nabi, neucok Nabi tanyoe, neumé bak Mon Zamzam untuk neuseumanoe lé Rasulullah. Dari Masjidil Haram neujak u Masjidil Aqsa, trok u Masjidil Aqsa geuseumayang Nabi dua rakaat. Dudoe Nabi neukalon mandum nabi-nabi dari jameun hingga deungon masa Nabi sigohlom Nabi Muhammad meusapat, beudôh Nabi lakée izin, neuék burak langsung menuju kepada pintu langit. Peuhah langit pertama meurumpok ngon Nabi Adam, langit kedua meurumpok ngon Nabi Yahya, Nabi Isa, langit keulhée meurumpok ngon Nabi Yusuf, langit keupeuet meurumpok ngon Nabi Idris, langit keulimong meurumpok deungon Nabi Harun, langit keunam meurumpok ngon Nabi Musa, langit keutujoh meurumpok ngon Nabi Ibrahim. Lheueh meurumpok ngon Nabi Ibrahim, beurangkat lom Nabi tanyoe neuintat lé Jibrail sampai trok Sidratul Muntaha. Trok bak Sidratul Muntaha, Jibril neupiôh inan, inan geupreh, neubeudôh Nabi tanyoe, neulingkeue sigoe treuk, neuék sigoe rôn treuk. Hana lé geupeungon lé Jibril, Nabi trok bak saboh teumpat nyang geupeunan deungon Musawa. Tiba-tiba Nabi na bak makamil hawadih. Lheueh bermunajah deungon Allah, neukheun lé Allah, "At-tahiyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin," neujaweueb lé Rasulullah. Lakée jih, treun. Ka trok u bumoe, óh watée Nabi geutreun, hadiah dari Allah kepada Nabi dan kepada geutanyoe, seumbahyang limong watée. Ka habéh. Ka lheueh kah? Ha, nyoe na tinggai watée 15 minit tu. Ha, putra tapeugah lom. Nyoe han teucok han peugah lom watée paneuk dah. Ha. Putra kupeugah lom jiboh. Hai lôn lagée permintaan ureuëng droen. Ha, meunyoe teukeudi hai hom barang kapeue biya, ha, meunyoe barang kapeue berarti putra nyang patut. Meunyoe Isra Mi'raj ka lheueh, ka lheueh geujak, ka lheueh geuwoe, ka lheueh seumayang. Ha, ka beureh deungon. Man meunyoe andai kata geutanyoe taneuk peugah cerita Isra Mi'raj biet-biet, kejadian Isra dan Mi'raj yang ingin kita kumpaskan. Kupas tuntas tentang Isra dan Mi'raj. Meunyoe nyan neujak undang lôn neuyue peugah, lôn kubeuet jaroe. Pakon hana mampu. Pakon hana mampu? Saya tidak melihat kejadian yang sebenarnya. Kiban keuneuk peugah, meuburak hana tateungoh hi. Nyang tanyoe pakat peugah Isra dan Mi'raj, hi ngon peue geujak, hana, hai ngon burak geupeugah, kiban hi burak. Na nyang ka lheueh meureumpok? Na. Hai meunyoe na, na peugah na, meunyoe hana, na peugah hana. Hana, saban. Ha, kiban tidak na peugah. Isra dan Mi'raj adalah tekanan kepada kita orang beriman untuk mempercayai apa yang terjadi sebagaimana yang telah terbukti dalam Al-Quran, yang telah terbukti dalam hadis Rasulullah, yang telah terbukti dengan haba para sahabat, kaedah-kaedah para alim ulama, percaya itu benar adanya, itulah yang dikatakan orang beriman. Lôn kepada ureuëng droen mak-mak, mandum ataupun mak dan ayah majelis taklim nyang na di sinoe di ateueh balée nyoe, nyoe lé geutanyoe nyoe ata thon nyang ka u likot teubeutôi jih. Lôn tanyoe lôn teupeugah. Rupa jih tanyoe ka lheueh hana jadeh sigoe, peulami ka lheueh. Ha, dudoe ka sakét dara barô. Ha, dara barô ka keunong corona. Ha, ka tamong rumoh sakét ka hana jadeh. Nyoe ka lheueh vaksin ka puléh. Ha, ha. Rupa jih nyoe acara thon nyang ka u likot, tanyoe geupeugah lé gurée pikar. Nyoe biya acara thon awai. Thon pajan? Karena ureuëng nyang na biya nyang hana jadeh ngon gara-gara covid nyang ka u likot. Oh, inoe acara. Nyoe geupeugah. Ha, nyang ka lheueh tapeujadeh uroe nyan santunan sekalian Isra dan Mi'raj menyambut bulan suci Ramadan. Inoe gampông nyoe dan bak balée nyan. Oh, nyoe berarti qadha. Qadha, oh, ya, qadha sama dengan ka selesai. Ha, berarti harapan beukatrok tajak, beuka lheueh tapeubuet, ka lheueh. Inti daripada acara tanyoe malam nyoe silaturahmi dengan berbagi kasih sayang kepada aneuk-aneuk yatim ataupun yatim piatu nyang na dalam gampông ka lheueh. Meunyoe teukeudi lôn keuneuk jak peugah panyang-panyang that, ureuëng droen ureuëng beuet, jeuet neubeuet bacut-bacut. Meunyoe nyang kubé buet lôn peugah barang kapeue, nyang biet nyang peureulée tapeugah, jak beuet. Meunyoe han tatem beuet, nyan hana habéh-habéh tanyoe dalam desya. Desya nyang paleng rayeuk, desya ureuëng hana tem jak beuet. Sabab ngon han geujak beuet, Nabi neupeugah, "Al-jahlu ra'sul khabisah." Kebodohan awal daripada terjadi kejahatan. Pang ulée maksiet bangai. Pang ulée kejahatan, kebodohan. Ureuëng geutem poh gob, geutem peungeut gob, geutem upat gob, geutem cok ata gob, geutem ilanya gob, geutem peubuet-buet nyang buet nyan jeuet keu sabab beungéh Allah, meunyo han geupeumeu'ah, maté han seulamat iman, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka, peue salah ureuëng nyan? Han geutem jak beuet. Ka tajak beuet geutanyoe han tem jeuet, ulôn hana tajak. Ureuëng han geutem seumayang, pakon han geutem seumayang? Gara-gara hana geujak beuet. Man ureuëng jéh na jak beuet hana geuseumayang goe, dum ka geujak beuet han ék geuseumayang. Peue lom hana geujak beuet. Até azan di geulakée koh dalam mic nyan. Meuazan han ék geudeungoe lé. Nyan kareuna peusoalan baten, kareuna peusoalan desya. Desya nyang ka lheueh geutanyoe peubuet, teubeuban geutanyoe untuk tateurimong peurintah Allah, peurintah Rasulullah. Cara taubat, payah peuubat bak akai, bak ukeue masalah. Toh ukeue masalah? Bangai. Watée manyak-manyak na geujak beuet, watée manyak-manyak gobnyan na geujak u meulasah, watée mantong cut-cut gobnyan na geujak bak buet keubaikan, watée ka rayeuk gobnyan ka hana geupeubuet sapeue lé. Peue sabab? Hana geujak beuet. Kareuna hana soe yue jak kadang, ataupun hana geutem jak, akhirnya terjebaklah dalam kejahatan. Ureuëng geupiôh bak buet desya, tapi gobnyan han geutem peubuet, kon bak desya gobnyan geupiôh. Kiban geupiôh bak desya, meunyoe gobnyan gohlom geujak beuet. Cara peugadôh desya, cara peugadôh droe dalam salah, cobalah paksakan diri geutanyoe. Inong agam tuha muda, beurôh tanyoe ka hana lé até tajak u dayah, beurôh tanyoe dalam kawan majlis taklim. Meunyoe biet han tajak, nyan raya-raya ju masalah. Efek jih ubé-bé raya. Nabi neupeugah, "Tarkul ta'allum min kabair." Di antara desya besar, desya hana tatem mita ileumé fardhu ain. Ileumé fikah hana jeulaih, ileumé tasawuf hana pak, ileumé tauhid lé geutanyoe hana jeulaih sajan teuh. Lhée macam ileumé nyoe han glak. Meunyoe ureuëng agam nyang hana jak beuet, gobnyan ka balek jeuet keu ureuëng pasék. Nyoe keupada ayah-ayah lôn, ayah-ayah kamoe, meunyoe na neusayang keu aneuëk neuh, meunyoe droe na aneuëk dara, bék neusayang keu kamoe tadi. Neusayang keu aneuëk neuh mantong. Dari manyak jih nyan tapreh beulahé u donya, dari gohlom na tamita ngat na keuturonan. Watée manyak tajaga, tailah daya sakét makét geutanyoe bak tapeurayeuk jih. Watée ka rayeuk jih ka tatiek lam nuraka. Peue sabab? Terjadi dosa yang dia lakukan dikarenakan kita orang tua buta dengan agama Allah. Ayah nyang han geutem jak beuet. Nyoe taneuk contoh meuteue, na ureuëng agam, na sidroe ayah geuneuk peunikah aneuëk geulang buleuen Syakban. Tapi gobnyan hana jak beuet meusimalam. Sifeuet 20 hana geuturi. Artinya hana ileumé tauhid. Meunan-meunan laju. Keu masalah desya nyoe desya jéh hana urusan. Karena gobnyan hana muphom. Geujak beuet han geutem. Geuneuk peunikah aneuëk keu buleuen Syakban nyoe. Gobnyan ileumé fardhu ain hana glak. Dan euntak ngon malam nyoe mantong geucok keusimpulan han geujak beuet. Aléh pat beungéh geuh wallahu alam. Aléh keu soe beungéh pih hana tatusoe. Pajan ka beungéh hana tatujan. Nyang jeulaih gobnyan hana geujak. Bang, bék neupaksa droe jeuet keu wali nikah. Han sah nikah aneuëk droe, pakon droe neupasék. Peue salah ku ilôn, hana neujak beuet. Oh, ilôn hana kumujeudi. Keubeutulan. Gohlom rhot keunan, dan meudoa sibek rhot. Tapi untuk pasék, kaseb ngon hana tajak beuet. Hana payah tatamah lé tinggai seumayang. Hana tapayah tatamah lé na tamupat. Na ureuëng geumupat, na sidroe ayah geumupat uroe-uroe malam. Nyang hana timang bak peurasaan geuh, saksi-saksi nikah aneuëk geuupat. Teungku-teungku imum ju hampah nyan sidroe geuh. Singoh beungoh geupeunikah aneuëk, malam nyoe mantong geumupat. Meunyoe aturan droe, hanjeuet dong keu wali nikah singoh beungoh. Oma ira ku barokah, hantom kudeungoe biya huköm nan, kan hana deungoe, hana nak beuet. Kamoe nyang ka meujak-jak beuet, hana deungoe tiep malam ah. Adak pih kamoe kalau tem piôh bak buet nyan. Meunyoe biet hana timang, calon lakoe aneuk keu geuupah. Linto-linto barô hana paih, bisan-bisan hana timang. Rab sikhan gampông geuupah ureueng malam peunikahan aneuk. Singoh beungoh geudong keu wali nikah. Ci peugah siat, pat huköm nyang meu'ah ngon barangkaho. Meunyoe hana taubat. Cara taubat bak mupat, jak lakée meu'ah soe nyang taubat. Mupat desya rayeuk. Om nyang lagée nyang neupeugah biya, jai that ureueng hana sah nikah, mam daleh lom. Até ka hana sah nikah, mam daleh lom. Pane na urusan ngon lôn nyan. Ilôn urusan peugah. Makanya jangan peunan geutanyoe taremehkan persoalan agama. Pakon tajeuet peumeunan-meunan agama? Gara-gara han sép ileumé agama. Berarti na tajak beuet gohlom trok bak keuyakinan, gohlom sép ileumé geutanyoe. Payah jak lom. Maka oleh karenanya, cara tataubat, ngat bagah trok bak taubat ngon tajak beuet. Nyan na ayat, "Faman taba min ba'di zulmi." Nyang geukheun taubat, teubiet lam seupôt, tamong lam peungeuh. Artinya, kubah bangai, cok carông. Kubah jahé, cok ileumé. Ureueng nyang hawa geutamong dalam syeuruga, cara tamong dalam syeuruga, na jalan. Untuk trok dalam syeuruga, na jalan. Sabab barangkaho nyoe na jalan nyang mesti kita tempuh. Nabi neupeugah, "Wa tariqu ilal jannah ilmu." Jalan untuk trok lam syeuruga jak beuet. Meunyoe gohlom trok hana piôh-piôh. "Wa tariqu ilan nar al jahlu." Jalan menuju dalam neraka kebodohan. Ureueng han geutem jak beuet, nyan bèk jak peugah droe geuhawa geutamong syeuruga. Han trok. Han trok. Pakon han trok? Hana geuteuho jak. Makanya, droe keuh nyak ya inong-inong, teukeudi meunyoe memang ka trok watèe meunikah, jodoh ka na, meunyoe ka ngieng yah ka hana geujak beuet, bèk ka plueng, bèk kajak meukawen ho laén, bèk kajak meunikah beurangkapat, meunikah teutap bak kantô KUA ngat sah. Bèk meunikah nikah liar. Maka sama di lôn nyang lagèe nyan neupeugah biya, yah lôn han jeuet geudong keu wali nikah. Hana jeuet geudong gobnyan na hakim, na kawakil. Cok NA i gampông, beudôh jak u kantô KUA bak tanggai nyang ka pakat, meunikah di bak KUA, mam nyang geutanyong lé bapak kawakil, soe nyang jeuet keu wali, neudong droe na jeuet siat bah. Yah keuho neuh ka meuninggai beuklam. Ha, jawaban. Na sakét? Ék meunyum? Han, ha. Ha meunyum ah? Ha, meunyoe bak ureueng nyang ka batat that, ha meunyum. Pat yum tanyoe yah teungoh udép maté laporan di kantô KUA. Soe nyang peuet laporan? Aneuk teuh. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun dalam kitab, "Al-jahlu mautun qabla mautihi." Ureueng udép nyang hana tem jak beuet geuanggap maté walaupun gohlom trok ajai. Kan keumpat kan? Tah ureueng nyang maté padahai mantong wék-wék lam donya, nyan keuh wali nikah nyang hana jak beuet. Payah ilapor lé aneuk ka meuninggai beuklam. Cukup sakét. Phét that. Ka hana neusayang keu ureueng laén, neusayang keu aneuk neumantong. Ha. Hana galak neuh keu teungku seumeubeuet, hana peue-peue, nyang peunteng droen beuglah. Ha, beuglah. Ha, tanggong jaweueb teuh. Singoh paih keudroe ngon teungku watèe ka trép tabeuet paih keudroe. Insya Allah Taala, nyan ban brat hai mak meutuwah, hai yah meutuwah, masalah jak mita ileumèe agama. Maka, nyoe balai pengajian nyoe walaupun tangieng sederhana, tapi ini adalah satu tempat yang akan menyampaikan kita ke syurga, insya Allah. Jadi nyang muda-muda jak beuet, nyang inong-inong, nyang dara-dara jak beuet, leubeh-leubeh aneuk dara. Aneuk dara nyoe beuleubeh brat jak beuet dibandingkan dengan ureueng agam. Meunyoe ureueng agam geuyue jak beuet, aneuk inong beuleubeh trép dalam beuet. Pakon? Kaedah jih, "Al-mar'atu madrasatul ula lil aulad." Kaum perempuan adalah tempat pendidikan pertama bagi anak yang akan lahir ke dunia. Nyang toh gurée aneuëk nyang ban lahé? Mak. Nyang keujeuet tanyoe ureuëng agam-agam, meunyoe teukeudi tamita peurumoh, nyan ureuëng inong tanyoe calon mak aneuëk miet geutanyoe, beujeuet keu keupala sikula, bék sikula maté guru. Ka ngon abu wui, bék bangai bang. Teungoh até jeuet aneuëk, até rayeuk aneuëk meulaya. Ai ma meunoe, na ma ipeurunoe aneuëk i rumoh, watée iklik ipeuudeb HP, pakat goyang TikTok. Peue ma pungo. Nyan hana ma ya, nyang bangai ya teuh bangai nyan. Kiban cara ipeulalée aneuëk ngon goyang TikTok, nyan ma bangai. Peue sabab? Karena salah target, salah piléh keupala rumoh sikula. Keupala keuluwarga ureuëng agam, keupala rumoh sikula ureuëng inong. Beda-beda teumpat. Ha, tanyoe nyang dara-dara, yak beuet adoe meutuwah. Ha, yak beuet beutreb-treb, beumeu'oh huköm, beumeu'oh cara jaga aneuëk, beumeu'oh peutimang peurasaan lakoe, beuteu'oh, beutateu'oh peutimang keuluwarga. Bék desya. Karena udeb lam donya nyoe kon yak mita neuraka. Maka kepada mak dan ayah, ha, nyang ka neusepakati tapeugét acara bak malam nyoe, nyoe terima kasih beurayeuk that keu ureuëng droen bandum, beuti peusan dari ulôn tuan pribadi keu droe lôn dan keu geutanyoe bandum, "Ati'ullah wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum. Ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Beuyo keu Allah. Kiban cara ngat yo keu Allah, seutôt lagée Nabi peugah. Nabi nyang leubeh tu'oh cara ngat yo keu Allah. Peue sabab? Tugas Nabi basyira wa nadhira, memberitakan kepada manusia yang lahir dalam dunia tentang kebenaran dan kejahatan. Takwa adalah menjunjung tinggi perintah Allah pada apa saja yang diperintahkan. Perintah na dua macam. Na perintah untuk dilakukan, na perintah untuk ditinggalkan. Nyang geukheun amar ma'ruf, nahi mungkar. Ma'ruf dari amar. Amar, perintah. Peue nyang perintah? Nyang ma'ruf. Nahi, nyang nahi nyan peue? Larangan. Peue nyang geularang? Nyang salah dalam nilai Allah Taala. Kiban cara ngat jeuet keu ureuëng takwa? Nabi neupeugah, "Man tafaqahu fi dinillah." Cara ngat takwa, buroh tanyoe ureuëng nyang istiqamah bak mita iéleumé agama. Masalah udeb lam donya, Allah neujamin, "Yaj'al lahu makhraja." Nabi neupeugah, "Kafallahu ma ahammahu." Tanyoe ureuëng yak beuet, susah geutanyoe geutanggong jaweueb lé Allah. Artinya, Allah nyang jok susah, Allah nyang akan pinah. Tanyoe han tatem yak beuet, berarti hana tadeungoe tanyoe, han tarumpok deungoe nyang neupeugah lé Allah. Lam Quran neupeugah, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Meunyoe peureulée keu teunang, peureulée keu seunang, seunang na dalam até. Seunang nyan kon iduek bak hareuta. Seunang nyang na bak hareuta, itu cuman warna-warni nyang na dalam dunia. Siat seunang, óh lheueh nyan susah. Bahkan, na ureuëng geurumpok hareuta, watée ka na hareuta, leubeh susah daripada sigohlom na. Nyang bak soe iduek, bak soe nyang iduek susah, leubeh susah daripada sigohlom na hareuta. Sigohlom na hareuta susah, lheueh na hareuta meutamah susah. Nyan bak soe keujadian nyan? Bak ureuëng kriet. Kana tangieng ureuëng kriet gampông. Hai soe ureuëng kriet nyan, kadang sigohlom, buta peugah kadang. Ha, nyan tapeugah meunoe, kana taeu meunoe, bék san-san keunoe laju. Tapi tapeuriksa tanyoe meunan cit. Na ureuëng geujak u blang, na padé geulimong, limong na padé geudua amak ataupun peuet amak, lheueh keumeukoh ini itu tinggai padé lhée boh umpang. Cok padé lhée boh umpang puwoe u rumoh, nyan susah geuh Abu Dok. Hana geutupat kubang. Geupeuduek ikeue keu ié lé ureuëng mita seudeukah. Teuntang masalah. Geupeutamong dalam, geupeuduek bak ruang tamu, roh peuduek umpang padé sampéng TV. Nyan pih hampa. Tapi na u likot bak dapu keu icue lé pancuri. Nyan pih meutamah susah. Tajak peuduek lam kama racôn, ipajoh itikô. Kheun lheueh buet cok padé lhée boh umpang peutamong lam kama. Óh watée gatai, meusaboh rumoh. Igat nyan hana padé pih susah, watée kana padé, meutamah lôn alah geuh. Pakon keujadian lagée meunan? Kareuna kriet. Hana seunang ureuëng kriet nyan. Ureuëng kriet han item seunang. Makanya ngat gadôh kriet juga payah tabeuet, kareuna kriet nyan peunyakét. Wajéb lawan peunyakét kriet nyan. Ha. Nyang taneuk peugah bunoe, nyang taneuk peugah bunoe kon. Ha, intinya, adak ban barangkaban, tanyoe payah tamita ileumé agama supaya ngat aman jiwa teuh. Lam Quran neupeugah lé Allah, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, yaj'al lahu makhraja, watée susah Allah Taala bri jalan keuluar, wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, rezeki untuk si hamba akan neupeumudah cara lé Allah. Nyan meunan janji Allah. Nya, ha, ha. Kon malam droe keu malam nyoe. Nyoe malam lôn that treuk cok mi keu kah, kutreun lôn cok mi, mi hai sukoh teulo. Bèk kabuet lé, nyang ilôn ka habéh watèe. Ha, inoe mi cok ka wakah. Ha. Hai bèk kapeugah haba lé. Nyang ka jeuet salah, harôh meujok kurusi, keu ureueng hana meu'oh pakèk, nyang keu nyan. Asai ka salah teumpat duek, nyan kamoe salah. Gabuek uroe-uroe malam, pakon salah teumpat duek. Ha, nyang patôt duek bak jambu jaga, ka tajak jok kurusi raja keu jih. Ha, musyawarah teuntang balur rukon. Ha, putôh-putôh masalah. Nyoe ka jeuet keu peungalaman. Ukeue-ukeue han jeuet jok kurusi keu barangkasoe. Ha, meunyoe kira-kira han siakai han jeuet jok kurusi. Dawa di uroe teuntu. Semoga muphom. Nambah? Muphom. Bèk teungi-ngi teuntang Tuhan. Donya karab kiamat, han gadôh-gadôh ngon nyan. Ha, putra gunong peugah nyang ka tuwoe pai. Neupeugah lé Rasulullah bak hadis nyan, nyoe ka lewat 5 minit. Peue padub biasa? Ka mulai. Peue padub trok tanyoe keudeh? Poh 9.15 beutrok tanyoe keudeh. Ka jeuet tajak udeh. Nyoe ka poh 10 lewat 5 nyoe. Ha? Siteungoh 10? Ah, rezeki ureueng droe. Ha? 20 minit macam tu. Oh, hana meurezeki that. Berarti 3 minit treuk ataupun 5 minit treuk. Ha, kiban tapeugah masa teupeu, ha? Ha, nyoe keu meunoe geutanyoe ureueng le peurumoh. Meh moh dah hana teupat deuh. Nyang keu jeuet bèk le-le that peurumoh, hana teupat ai. Ha, sabab lé ureueng le peurumoh, kan. Nanti ureueng malém-malém nyan kan dong dua uroe tu. Ha, mau nyang reta-reta geutanyoe le peurumoh nyan hon tajak deuh. Nyan geupeugah lé ureueng peugah nyang kana peungalaman. Geuwoe rumoh jih, lakèe bu ikheun lé peurumoh jih. Hai ka deuk woe keunan. Teungoh hana geulakèe bu. Ka geuwoe lom. Peue, hana pajoh bu goh, até hana mangat lé talông tagun. Sabe-sabe salah judul. Keuneuk lé buet abéh watèe nyang keu bak jamoe jaga. Hana teuhawa. Geuneuk woe keudeh hana ikubah bu. Teuka tanyong na bu tuan, hai kupike kan pajoh ideh. Teuka woe keudeh pigah ka pajoh ideh. Dumpeue salah, hampah, han sapeue hampah. Göt kiban, lagèe han kana ju ilèe. Bèk tamah-tamah program, meunyoe kon nyan kehidupan teuh. Salah. Ka, woe bak that ilôn kon nyang keuneuk peugah. Neupeugah lé Nabi, geuterjemah lé Rasulullah. Artinya Nabi memberi tafsiran, "Wa may yattaqillah." Leumpah lagak kehidupan ureueng nyang takwa keu Allah. Sampai-sampai hana susah lam donya. Hana geutang susah ureueng nyan. Kiban hi udép keumieng hana susah meujut. Soe lé nyang hana susah lam donya? Nyan keuh aulia. Rupanya pangkat tertinggi ureueng takwa jeuet keu aulia. Kiban hi aulia, tanyoe pih hana tanoh. Nyang mu'oh lagèe meutuléh lam Quran. Gambaran dalam Al-Quran na ciri-ciri para aulia Allah. Walaupun lé geutanyoe hana taturi kiban hi aulia nyan. Tapi meunyoe tatem ikuti ureueng nyan, insya Allah. Sabab untuk jeuet keu aulia, modalnya takwa. Kiban lé aulia? Aulia orang yang selalu menjaga aturan Allah. Man meunyoe ka geujaga aturan Allah Taala, perintah Allah, perintah Nabi sabe, roh tanyoe ureueng peubuet. Peue neubeulaih Allah keu ureueng-ureueng nyang tem peubuet nyan? Allah neupeugah lam Quran, "Inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun." Para aulia itu rupanya orang paling senang di dunia. Kenapa? Karena sedetik pun mereka tidak pernah merasa susah. Sedetik pun mereka tidak pernah merasa takut. Yang ada dalam hati aulia adalah kehidupan yang selalu bahagia. Disakiti lé ureueng, geupeumeu'ah. Hai meunoe. Na ureueng ilanya keu nyan. Hana geuteupeue nyang ka diilanya gob. Na ureueng peugah, "Hai Teungku, droen ka diilanya lé si jih." Nyan keuh meunan lam donya. Lagèe teubeuh abah nyang awak peugah. Meunyoe hana meuilanya-ilanya, kon donya. Peugah lé ureueng laén lom, "Hai Teungku, si populan jih kheun keu droeneuh." Alhamdulillah, ka item kheun, berarti tong ilôn rayeuk that salah mantong. Meunyoe hana salah lôn, ka hana ikheun. Han peue salah droeneuh kok beutôi buet neuh. Kah ngieng beutôi, até ngieng jih salah. Na susah keuh? Itanyoe ka lagèe nyan akai teuh. Pusoe-soe keudeh. Tiga ikheun keu geutanyoe, tasilak ija krong tabalah. Nyan ban. Lé aulia nyoe hana susah geuh. Kiban hi aulia, hidup tanpa masalah. Pakon hana masalah? Karena nyang na masalah bak ureueng nyan, uroe kiamat teungoh bèk susah. Susah i donya, beurangkaban susah, ét maté habéh. Nyang bèk meusambong lé lheueh maté. Man ék meusambong susah lam donya sampai maté teuh. Sampai ngon lheueh maté, insya Allah meusambong. Meunyoe gohlom seuleusai. Lôn amanah sikrek treuk di ateueh pribadi lôn dan keu geutanyoe mandum. Meunyoe peureulèe bèk masalah lam kubu, bèk peugöt masalah teungoh udép. Meunyoe peureulèe bèk na masalah uroe kiamat, seuleusaikan masalah dalam dunia sigohlom geutanyoe tatamong u alam akhirat. Ubena masalah nyang na lam donya, inoe peuseuleusai. Meunyoe hana seuleusai, bèk ilèe tawoe. Sabab masalah uroe kiamat adalah masalah nyang tapeusapat inoe dalam dunia. Meunyoe tanyoe hana masalah lam donya, uroe kiamat pih hana masalah sapeue. Kiban cara ngat bèk na masalah, peugöt droe keu aulia. Kiban cara ngat jeuet keu aulia, peutakwa droe keu Allah. Kiban cara ngat takwa keu Allah, jaga iman beubeutôi. Meunyoe hana muphom jak beuet. Kiban cara ngat beutôi iman, amalkan Islam. Tatamong dalam kuburan, bèk sampai roh meutamong tanyoe kon ureueng Islam. Karena Allah Taala neupeugah, hareuem tamong keucuali dalam Islam. Bèk ilèe maté keucuali peupah Islam. Kiban cara ngat paih Islam, peupah iman. Kiban cara ngat paih iman, amalkan Islam. Kiban cara ngat ék taamalkan Islam, jak beuet uroe ngon malam. Man barangkapeue tapeugah ka jak beuet sireuk kah? Laén hana cara. Tugaih Nabi lam donya nyoe sit seumeubeuet. Nabi ka lheueh neupeugah, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diciptakan untuk hadir ke dunia, lôn geuangkat lé Allah Taala jeuet keu rasul, tugas lôn, tugas utama lôn, "Innama bu'istu mu'alliman." Aku diangkat menjadi rasul dikarenakan Allah neupiléh lôn keu ureuëng seumeubeuet inoe dalam dunia. Nyang keu nyan buet Nabi. Jibril peue tugaih geuh? Geuseumeubeuet. Soe geupeubeuet? Geupeubeuet Rasulullah. Rasulullah geupeubeuet sahabat. Nyan keuh beuet nyan nyang paleng rayeuk dalam dunia nyoe. 23 thon Jibril geupeuhabéh masa, geuék treun langét ngon bumoe. Peue teuma sibok that Jibril uroe malam 23 thon hana geupiôh-piôh, geujak seumeubeuet. Peutreun iéleumé agama. Ka. Tatanyong lé geutanyoe kiban cara ngat jeuet keu ureuëng takwa, Nabi geujaweueb, "Man tafaqahu fi dinillah." Kalau kamu menjadi orang yang ingin menjadikan diri orang takwa, maka setialah dengan ilmu agama. Bék bosan-bosan bak tajak beuet. Aneuëk beuna lam dayah. Mandum beuna lam dayah. Bék biôh-biôh. Aneuëk geutanyoe beuna jak beuet, geutanyoe beuna jak beuet. Nyang tukang peususah keuluwarga soe? Awak hana jak beuet. Nyo kon? Nyo. Na meulintée hai jak beuet. Nyang keu meulintée nyan tukang peugah susah. Peugah-peugah masalah keu meulintée nyan. Baik nyan ngon teupeu agam. Peue keu meulintée inong, peue meulintée agam. Geutanyoe na aneuëk teuh lhée boh, dua boh item jak beuet, nyang sidroe hana jak beuet. Nyang keu jih tukang peususah lé. Awak hana, awak nyang ka jak beuet hana ipeususah mai, hana ipeususah ayah hai. Watée ka jeuet bak ibeuet, ipeususah geutanyoe sigohlom jeuet. Meunyo ka jeuet nyan hana ipeususah lé. Hai peue hana susah, tiep buleuen ka takirém péng. Nyoe kutanyong bak droeneuh. Droeneuh nyang neukirém-kirém péng tiep buleuen u dayah keu aneuëk neuh, na susah? Hana. Pane péng wallahu a'lam. Na keudroe pokok jih. Asai ka trok jatah awaknyan, hana sajan teuh, na ureuëng peuutang. Sigohlom na aneuëk lam dayah, tapeuupah tayue peuutang bak ureuëng, hai peucaya teuh. Nan tukang meureumpok lagée nyan. Kafallahu ma ahammahu, Nabi neupeugah, ureuëng nyang jak beuet geutanggong susah lé Allah. Ubena susah, watée tajak beuet, gadôh. Hana patéh? Hana patéh muan? Nyoe keu pembuktian. Nyoe gampông tanyoe teungoh musém pue. Musém keumeukoh, musém jak u blang. Musém boh naleueng. Berarti teungoh teumeuweuh. Ha, teumula ka lheueh. Ha, baja ka lheueh boh mandum. Ha, teupeue boh ya. Pakon hana péng lé. Nyan teungoh taboh baja, ka ipeugah na corona bak simpang nyan, ka takeubah baja jinoe. Han tatangong peugah pih. Sabe susah teuh. Nyoe geutanyoe nyoe, nyoe ureuëng susah-susah mandum muka hi muka teuh. Nyoe ka teungoh tabeuet nyang hana susah teuh. Ilong ubé raya masalah pun, idroen pih ubé raya masalah. Meunyoe tameuraya-raya masalah, raya masalah lom. Meunyoe tameuraya-raya susah, brat susah lom. Idroen na adak susah-susah, na rupa ya dah treuk. Idroen kukolom. Maka brat susah lom. Idroen na woe nyang pat rumoh na. Ilong nyang na meujan trok woe keudéh u jinie. Meunyoe tameuleu-leu aneuk, leu aneuk lom. Idroen tujoh i rumoh nyan habéh leu. Na 12 lhée boh ma. Ilong 300 pih. Alhamdulillah, keukayaan nyang geubri lé Allah Taala uroe nyoe, lôn na geubri aneuk lé Allah Taala. Berarti nyang kawan nyoe nyang paleng kaya lôn. 300 boh aneuk miet boh. Pat aneuk miet ya? Idéh dayah. 300. Padum boh ma? 300 boh ma. Nyoe na mai golom kuturi. Aneuk ka na u dayah. 300 boh ma. Rata-rata na i dayah 200 droe. Ilong peureulée, idroen peureulée péng jajan mungkin 200 ribée. Na péng 200 ribée lam siuroe nyan ka hasé lah. Meucukupi droe. Kadang pih leubeh péng. Ilong 4 juta. Keu jajan 2 juta, bak dapu 2 juta. Nyan keu eungkôt, keu peureulée hari-hari bak dapu 2 juta. Keu jajan 2 juta, meunyo na 200, ka sabab kujok péng sidroe 10 ribée. Keu awak nyan, nyang ka jeuet, nyang ka lôn akui aneuk, nyang ka lôn akui keuluwarga, artinya aneuk miet nyang hana meupat ma, hana meupat yah, peue ka meuninggai ataupun pakriban pih hana kuteungoh ilong. Pokok jih ka trok i u dayah. Nyan awak nyan lôn jok jajan. Meunyo hana lôn jok jajan, cok ata gob. Ladôm tajam jaroe sikai gampông, soe peurunoe pih hana. Tajiimbangi keuhidupan ni. Meunyo han tatueng reuloh aju-aju. Nyang keujeuet nyoe, idroe ni gampông, peungalaman ka lheueh kungieng ilong bèk ôk peungalaman bak lôn. Bèk neutiek-tiek boh awak nyoe. Nyang agam-agam watèe ka rayeuk meuhana soe peutimang agama jih brôk akai. Lagée nyang ka brok-brok akai. Imeukat sabe. Nyan toke-toke sabe nyang na lawét nyoe nyang ka abéh pungo ureuëng dum gara-gara jimeukat nyan tho lé awaknyan. Aneuëk yatim dum. Hai phon yatim rawa bubé raya, aneuëk yatim nyeumon. Uroe nyoe walaupun karab yatim gob buet jih. Nyang meunyo gadôh jih na yatim oleh meutujoh droe. Tapi jih awai aneuëk yatim ku. Rhot phon bak imeukat sabe kon gara-gara hawa keukayaan. Lôn ka lheueh kupareksa. Ci neutanyong biet-biet. Maka uroe nyoe tanyoe tugaih tataubat keupada adik-adik, abang-abang, saudara-saudara lôn, tanyoe mandum na dosa, hentikan kesalahan nyan. Hana treb nyoe donya nyoe kiamat, tanyoe maté. Uroe kiamat pasti akan geupareksa tanyoe lé Allah Taala. Nyang taneuk peugah, maséng-maséng tanyoe na susah. Idroe na susah, ilôn na susah. Meunyoe tameuraya-raya susah, hai brat susah lôn kadang. Karena beban. Tapi susah nyan hana jadeh. Peue sabab hana jadeh? Kafallahu ma hammahu. Allah Taala akan geutanggong beban ureuëng nyang takwa. Toh ureuëng takwa, ureuëng jak beuet. Toh bukti teuma meunyoe geutanggong beubaih lé Allah Taala. Nyoe malam nyoe, dari jeuem poh siteungoh 9 bunoe. Nyoe ka siteungoh 10 kureueng 10. Nyoe teutangieng hi ureuëng droeneuh manusia tanpa masalah. Ikalon lé ureuëng laén kan, tanyoe paleng seunang malam nyoe. Tangieng hi droeneuh. Ha, takhém lé, tahe lé siat, khém lé lom. Nyan baja iblang hana, hana teuingat lé. Ubat samprot nyang ka ilakée, han tajeuet jak lé rot keu kidée nyan. Pakon, tapeugah tajok minggu barô. Nyoe ka lhée minggu hana bayeue, mangka kah payah taminta jurông laén keu iseutok. Ureuëng agam na susah droe, gurée inong na susah droe, mandum tanyoe na susah, pulom galak cok kredit. Nyan meusti detik nyang deungon teuh. Atai meusuap pé nyang tangieng lé, meunoe tangieng. Tahu telepon nyoe, nyoe saleuh toh lom nyoe. Nyoe pukon semoh pukon gorden. Na masalah maséng-maséng, tapi gadang susahnya pajan teungoh tabeuet. Nyoe ka tabeuet nyoe ka. Idroen gadôh susah siat, ilôn gadôh susah siat. Ban ka tapiôh, wallahu alam, that treuk ka, nyang pungo je lah. Nyang bak that ju pungo, bak that ju hana meuhot ju lagée keureungkong geudang tujoh ju. Muwét-wét lam jurông, lagée murông ureuëng. Hana umpat dong, teungoh-teungoh jak uroe muwét-wét. Peue sabab? Beuban. Barô tajak beuet ka geubri seunang lé Allah. Paki kheueh tatem peubuet lagée tabeuet. Ah, watée tatem peubuet lagée tabeuet, watée nyan kheueh Allah Taala geubri balasan. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Rezeki geutanyoe ureuëng jak beuet geutanggong lé Allah Taala. Artinya, mudahlah cara geujok lé Allah. Semoga nyang tapeugah nyoe jeuet keu peungalaman pribadi-pribadi tanyoe, bék beu-beu neumak bak tajak beuet, nyoe jak beuet nyoe geutanyoe taubat keupada Allah. Peusan nyang paleng peunteng bak acara Isra Mi'raj malam nyoe. Nabi neupeugah, lheueh neupeugah lé Allah, Nabi neupeugah watée ka neutreun bak Isra Mi'raj. Peue neupeugah lé Nabi? Beurangkasoe mantong, "Man tarakati shalati amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Malam nyoe geutanyoe taperingati Isra dan Mi'raj. Taakui Isra Mi'raj nyan na, dan tateupeue lé geutanyoe. Nabi neu Isra Mi'raj, neuwoe bak Isra Mi'raj, geupuwoe seumbahyang limong watée. Éh, na tanggong jaweueb tanyoe deungon seumayang. Dan peue treuk faedah seumayang limong watée nyan. Meunyoe singkat tapeugah, fadilah seumayang limong watée, Allah geubri jaminan, seulama tatem seumayang, tanha anil fahsya'i wal munkar, geutanyoe akan bebas daripada keujahatan. Tapi seumbahyang nyang na iéleumé agama, lheueh tajak beuet, tapeubuet seumayang lagée tabeuet. Ubena atoran nyang na lam seumayang bék talingkeue. Peue treuk nyang geuyue baca dalam Al-Quran, peue treuk nyang geuyue baca dalam seumayang, nyang geuyue peubuet dalam seumbahyang bék tapeumeunan-meunan, bék tatinggalkan. Nabi ka lheueh neutreun, ka lheueh geujak cok seumayang. Geupeuwajéb lé Allah Taala seumbahyang keu geutanyoe hamba. Kon keu geutanyoe mantong, trok keu Nabi Muhammad. Allah Taala geupeuwajéb seumayang limong watée. Nyang keujeuet, bék neudeungoe sagai-sagai. Meunyoe na ureuëng peugah, asée seumbahyang, asée tamong syeuruga, hana payah seumayang. Nyan teungku gohlom na judul. Na ureuëng geupeugah hana payah seumayang lé, Nabi geuseumayang. Lheueh neujak cok, neupeubuet lom. Teukeudi meunyoe na ureuëng peugah lagée nyan, ka ateueh Nabi Muhammad nyang kon. Kon. Man ék na ureuëng peugah nyan, karab na kadang. Sabab teuka akhé donya nyoe dumpeue lahé. Keusimpulan, ék na gambaran nyang neujok lé Rasulullah teuntang seumayang limong watée. Isra dan Mi'raj adalah untuk pembuktian kejadian Isra Mi'raj. Bak hadiah malam nyan Allah geujok seumayang. Peue teuma seumbahyang nyan? Nilai seumbahyang nyan peue? Adalah perbezaan antara iman dan kafir. Nabi neukheun, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Beda kafé ngon Islam bak seumayang. Sigoe treuk kepada nyang muda-muda dan tanyoe-tanyoe nyang mantong tinggai-tinggai seumayang, seumoga bék tinggai-tinggai lé. Tailah daya tapaksa droe cara meutuah. Bék lé tinggai seumayang. Pakon? Nabi neupeugah, "Al-farqu bainal muslim wal kufar tarku salah." Kalau kalian mau melihat mana muslim, mana kafir, lihatlah salatnya. Ureuëng seumayang, ureuëng Islam geuseumayang. Ureuëng kafé hana seumayang. Oh, na ureuëng lam gampông hana geuseumayang, kafé geuh nyan. Tanyoe hana takheun keu geuh nyan kafé, Nabi peugah. Nabi neupeugah, beda ureuëng Islam ngon ureuëng kafé bak seumayang. Ureuëng Islam geuseumayang, kafé hana seumayang. Mai gobnyan mantong na iman, ilong meunyoe nyang geupeugah hana kuteurimong. Ilong kumeuiman ngon Allah, kumeuiman ngon Nabi. Keupeue tameuiman ngon Allah, keupeue tameuiman ngon Nabi, meunyoe peurintah Allah, peurintah Nabi hana tapeubuet. Kafé cit, kafé peue? Kufur nikmat. Treb-treb kufur iman nyoe. Dah kufur iman, roh meulawan hana wajéb lé seumayang. Lagée ureuëng peuhaleue péng simpan pinjam. Ureuëng peuriba péng, tapeugah bak gobnyan, "Hai, bék neupeuriba péng, bék neupeubungong péng, desya nyan, hareuem." Geujaweueb gobnyan, "Barô hareuem, peu-utang 1 juta, bayeue dua." Teuma meunyoe peu-utang 1 juta, bayeue 1 juta, sapat iduek hareuem. Nyan ka engkoh jaga dak kuboh-boh, keunan silong laba 100 ribée. Beusaboh rupiah tayue bayeue lé tapeu-utang péng keu gob, tayue bayeue saboh rupiah leubeh daripada utang ngon syarat riba. Riba nyan hareuem. Desya. Meunyoe ka rhot peuhaleue murtad. Ijih untuk murtad nyan le that teumpat. Ha, Nabi neukheun, nyoe keu geutanyoe bandum. Nabi Ibrahim geumeudoa, "Rabbij'alni muqimas shalah." Ya Allah, neupeujeuet lôn ureuëng seumayang. "Wa min dzurriyyati," aneuëk-aneuëk lôn beuitem seumayang, ya Allah. Nyan teupeue doa, doa Nabi Ibrahim. Na pangkat Nabi Ibrahim. Geutanyoe mantong nyoe-nyoe kon ngon seumayang nyan. Memang rayeuk seumayang nyan lagée nyang na lam Quran. Lagée nyang ka neupeugah. Tapi hana jadeh rayeuk seumayang bak ureuëng nyang hana yo keu Allah. Pakon hana yo keu Allah? Hana iéleumé agama. Meunyoe ka na iéleumé yo, Allah Taala peugah yo. Kan tanyoe peugah cit, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Meunyoe ureuëng ka na iéleumé agama, pasti gobnyan akan geupatéh peurintah Allah. Nabi neukheun, "Man tarakatis shalata amidan, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong ureuëng nyang han tem seumayang, beurangkasoe mantong umat lôn nyang ditinggai seumbahyang seucara sengaja, baik kaya ataupun gasien, baik agam ataupun ureuëng inong, tatem ka tinggai seumayang seucara sengaja. Han tatem seumayang geutanyoe, takubah aju seumayang nyan. Hana payah le, saboh watée mantong. Han tatem kaza, nyan kiban geutanyoe ureuëng tinggai seumayang. Kiban tanyoe ngon Allah, kiban tanyoe deungon Nabi. Nabi neujaweueb, "Meunyoe ngon lôn, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Saya tidak bertanggung jawab. Lôn hana kutanggong jaweueb keu beurangkasoe mantong meunyoe óh watée udeb lam donya hana seumayang lima watée. Artinya, bék jak seutôt-seutôt Nabi uroe kiamat, bék jak preh-preh syafaat Nabi uroe kiamat. Allah neularang Nabi Muhammad, neupeuhareuem bak Rasulullah, han jeuet jok syafaat keu ureuëng hana seumbahyang. Ka muphom? Wallah. إن الله وملائكته يصلون